niña, anda morena, tu ventana cerrada me causa pena. Acento en tus notas en cual y se mezclan al ritmo de tus cantares, sencillo y blando, lleno de dulce y vaga melancolía. Los grandes amores, la poesía. Oh.
y señores, espero que guarden un poquito de silencio y un respeto a estas personas que vienen a tocar aquí para ayudar a la comparsa Guaraná. A ver si guardamos un poquito de silencio por la zona de la barra para que la gente escuche a estos músicos. Gracias. Pues nada, muchas gracias al caballero que... y gracias a ustedes. Y... pues nada, Carlos Cabrera a la guitarra, yo soy Altay Páez al timple. Venimos de Puerto Rosario a echarle una mano a la gente de la comparsa para que tengan unos carnavales buenos. Empezamos con una folía y vamos a seguir ahora con un tema sudamericano, se titula La Boliviana. Pues nada, vamos a seguir ahora con un tema que, un arreglo que hice de un compositor de gallego que le hizo música a uno de los poemas de Rosalía de Castro, se titula Mayo Longo. Espero que les guste. Thank you.
buenas noches. Bueno, ya tenemos el foro más o menos adecuado a la situación. Bueno, yo les pediría de por favor, si todos los niños que están corriendo dentro del campo de lucha, por favor, si son tan amables los padres y de llamarlos un poquito y tenerlos al rato al lado. Vamos a hacer un par de temas aquí con el timple y la guitarra, pero si no hay un poco de silencio, pues algunos disfrutamos y otros no. Entonces necesitamos un poquito de silencio, por favor, porque el timple y la guitarra son muy delicados. Solamente les pido eso. Y después seguimos de parranda. Muchas gracias. El delicado es él.
Este era un tema de José Antonio Ramos, un timplista y compositor gran canario, que falleció hace un par de años. Nada, nos vamos ya con El Pájaro Campana, que es un tema sudamericano. ¿Se me escucha o no se me escucha? Pues si no, no hablo. Sí se escucha. Try to make you laugh. It's a tear.
Esto de los niños no es posible, de que se esté callado, porque ahí lo vemos, parece esto el parque municipal. Todos ustedes ahora vamos a ir con lo gran esperado, los mariachis de La Salina, que quiere también ayudar a la comparsa Guaraná. Y gracias a ellos podemos también seguir con este evento hacia adelante. Pero a los niños esta vez sí me voy por ese lado y los echo a la calle, porque no hay manera de escuchar nada. Un aplauso para los mariachis de La Salina. Buenas noches, aquí estamos la parranda Mariachi Las Salinas de Fuerteventura para, atendiendo la llamada de Juan, colaborar un poquito en la medida de lo posible con estos bonitos carnavales de Morrojable. Cuando nos digan que se canse, nos marchamos y mientras seguimos. Corazón con su presencia, y hasta la fecha no hay placer como el que
ni me diga ni me observa. Yo no soy de esos que se sienten superior a la mujer. Yo me declaro dócilmente dominado. Y como dice la canción, no hay en el mundo ni un varón que por amor a una mujer no haya llorado. Los misterios, jamás se sabe cuál será su trayectoria. Tienen la gracia de mandarnos al infierno, pero si quieren con amor nos dan la gloria. Yo soy feliz con solo verlas de cerquita, pues todas tienen de mi mal la medicina. Cualquier dolor, pena o coraje se me quita, teniendo enfrente una silueta femenina. Es la mujer divino ser que Dios al hombre concedió para alegrarle el corazón con su presencia. Y hasta la fecha no hay placer como el que brinda una mujer cuando se entrega sin medida ni reserva. Yo no soy de esos que se sienten superior a la mujer, yo me declaro dócilmente dominado. Y como dice la canción, no hay en el mundo ni un varón que por amor a una mujer haya llorado. La jefa del bar, creo que es la jefa o algo de eso. Fanny.
Sí. Yo siento en toditos los lugares. Aquí vine porque vine a la feria de las flores. Ay, la, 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 la. Hay cerro que se me empine, ni cuaco que se me atore. Yo he llegado de tierras lejanas y he venido para demostrar que aunque probé me sobran las ganas, por eso mismo me quiero emborrachar. Se me fue de mi lado la ingrata, se me fue y no la puedo olvidar. Sus recuerdos, momentos me matan, pero soy hombre y me tengo que aguantar. Que sirvan las otras. Todos vamos sufriendo una pena, todos vamos llorando un amor, y en cada alma una queja se encierra, y en cada pecho se esconde un cruel dolor. Olvidar el amor que se quiere no es tan fácil, pero hay que olvidar. Y cuando este cariño se muere, con otro nuevo volvemos a pensar. Que sirvan las otras copitas. Que al fin nada ganamos con ponernos a llorar.
ya de tanto sentir y ya ni siento, ya ni pienso de tanto pensar. Ya de tanto llorar yo comprendo que hasta mis ojos se van a marchitar. Que me sirvan las otras bien llenas, y al amor yo le quiero brindar. Mis dolores, mis dichas, mis penas, y hasta mi vida que supo envenenar. Que sirvan las otras con vida de mezcal, que al final la ganamos con ponernos a llorar. Que sirvan las otras con vida de mezcal, que al final la ganamos con ponernos a llorar. Gracias. No baila, no vamos a permitir tocar una canción, una balada muy bonita que habla del desamor. Eso. Como ya que la gente no puede bailar, vamos a tocar una canción lenta. Cuando la gente baila, le damos caña, y cuando no, bajamos el nivel. Dedicada a todas las mujeres y a todos los hombres enamorados. De nuevo, toquenme bien.
misma canción. Y ya pa' que quiero la tumba, si ya me enterraste en vida, hombre. Pa' variar un poco, tóquenme la misma, esa que me llena hasta el corazón. El abandonado, tóquenla de nuevo, tóquenme 10 veces la misma canción. Gracias. Véngase, mariachi, hombre, vamos. De un balcón se hallaba una calandria cantando su dolor, hasta que un gorrioncillo y a su jaula llegó. Si usted puede sacarme con usted, yo me voy. Y el pobre gorrioncillo de ella se enamoró, el pobre como pudo los alambres rompió, y la grata calandria después que la sacó, tan luego se vio libre. Voló, voló y voló. El pobre gorrioncillo todavía la siguió, a ver si le cumplía lo que le prometió. Malvada calandria, esto le contestó, que a usted no le conozco, ni presa ha sido yo. Y el pobre gorrioncillo luego se regresó, trepado en un manzano, lloró, lloró, lloró. Y la ingrata calandria, después que la sacó, tan luego se vio libre. Voló, voló y voló. Pendiente de un balcón se hallaba una calandria cantando su dolor. El pobre gorrioncillo todavía la siguió, a ver si le cumplía lo que le prometió. Y la calandria después que la sacó, tan luego se vio libre, voló, voló y voló. Y ahora en esa jaula, pendiente de un balcón, se encuentra el gorrioncillo su dolor. Gracias. Lo más valioso que mi Dios me ha regalado es esta voz que más que mí hace mi pueblo. Y cantando me he ganado su cariño, seré feliz y así cantando un día me muero. Esos aplausos que me brindan son mi vida, tal vez son tantos que en verdad no los merezco, pero le juro que si faltan algún día, no habrá razón para querer seguir viviendo. Por eso quiero que el mariachi no se calle, que le echen ganas, ya no importa que amanezca. Si algún día el corazón ha de fallarme, le pido a Dios que sea una noche como esta.
quiero decirles que no sé cómo pagarles y agradecerles lo que me siguen queriendo. Y ya lo saben de memoria mis amigos, que yo les canto mientras sigan aplaudiendo. Por eso quiero que el mariachi no se calle, que le echen ganas, ya no importa que amanezca. Y si algún día el corazón ha de fallarme, le pido a Dios que sea una noche como esta. Quiero que el mariachi no se calle, que le echen ganas, ya no importa que amanezca. Y si algún día el corazón ha de fallarme, le pido a Dios que sea una noche como esa. Aquí enfrente. Hoy que quiero emborracharme por mi gusto, hoy quisiera hasta brindar por mi destino. Porque gracias a los años y mi orgullo, he olvidado ya tu pérfido cariño. Yo te amaba sobre todas, soy sincero, te adoraba como a nadie había querido. Hoy que ya ni huellas quedan de tus besos, hoy me burlo ya de ti, de tu destino. ¿Cuántas veces te burlaste al mirarme, arrastrando tantas penas por tu causa? Recorriendo mil cantinas para arrancarme la amargura que dejaste aquí en mi alma. Ay, mujer, mujer, esta canción me la esperaste y se llama Mil Cantinas. Recorrí mil y mil y mil más. En la vida por tu amor me hundí en el fango, formaron tu traición y tantas cosas. Cuando más confiado estaba entre tus brazos, me arrojaste en el abismo de las copas. Me enseñaste el mejor camino, mujer, porque qué bonito, qué bonito. ¡Ua! ¡Vivan las copas y brinden, compañeros! Que vuelves a mis pies arrepentida, arrastrando ya lo peor de las derrotas. Lástima me da verte perdida, de mi amor no voy a darte ni una gota. ¿Cuántas veces te burlaste al mirarme, arrastrando tantas penas por tu causa? Recorriendo mil cantinas para arrancarme la amargura que dejaste aquí en mi alma. Gracias. Dedicada a todos ustedes una canción que Tino la Vieja, el gran trompetista, cocinero, camarero, que un montón de años de su vida se dedicó aquí en Morrojable, ha hecho los arreglos de esta canción. Una canción venezolana de autor anónimo que se ha popularizado en Fuerteventura con la rondalla de la Oliva. Fulgida Luna. A ritmo de cumbia. Thank you.
luna del Medellín, caudal inmenso de eterna luz, a la insensible mujer que quiere llevarle tierno mensaje tú, llevarle tierno mensaje tú, llevarle tierno mensaje tú, cupida luna del Medellín, caudal inmenso de eterna luz. Venga, velar eso es conmigo. Ella cigüeña de negro sol, de talle esbelto y de breve pie, de dientes blancos y labios rojos, la más hermosa y risueña es, la más hermosa y risueña es, la más hermosa y risueña es. Ella cigüeña de negro sol, de talle esbelto y de breve pie. Que ni un momento, de qué lado no se paró, no se me quita del pensamiento, ni se me aparta del corazón, ni se me aparta del corazón, ni se me aparta del corazón. Búscala y dile que ni un momento, de qué lado no se paró. Venga, Pepe, que te toca. Unas décimas espinelas, un gran artista de reconocido prestigio en la isla de Fuerteventura, Gran Canaria, Tenerife, La Palma, Movero, Hierro, Lanzarote y parte de la Matilla, como es don Carlitos Hernández, que a continuación nos va a brindar unas décimas espinelas para que nos llene el alma de buena cosa. Nos despedimos y le damos paso a Carlito Hernández. Muchas gracias. Hey. ¡Ay, ese mariachi, vámonos!
hace tratarte como gente y no te gusta. Quieres vivir como potranca desbocada. Puedes largarte, la verdad ya no me asusta. Yeguas frutas las encuentro por manada. Quiero decirte, aunque te llene de amargura, que este potrillo con las mulas no se juntan. A mí los cuernos no me gustan ni en pintura. No, chiquitita, yo no sirvo para yunta. Ya me di cuenta que tú no sabes de rienda. Siempre en la silla y no dejas de reparar. Eres tan bronca que cualquier soga revienta. Pues te me largas ahora mismo a otro corral. Yo que soñaba correr por la llanura con una yegua que me diera amor sincero, pero contigo yo no voy ni a la pastura, pues me saliste con los cascos muy ligeros. Ya me di cuenta que tú no sabes de rienda, sientes la silla y no dejas de reparar. Y eres tan bronca que cualquier soga revienta, pues te me largas ahora mismo a otro corral. Llanura con una yegua que me diera amor sincero, pero contigo yo no voy ni a la pastura, pues me saliste con los cascos muy ligeros. Ya me di cuenta que tú no sabes de rienda, siempre en la silla y no dejas de reparar. Y eres tan bronca que cualquier soga revienta, pues te me largas ahora mismo otro corral. Gracias. Hemos invitado y a ustedes por habernos soportado. Muchísimas gracias, Agua del Pozo. Muchísimas gracias y sí, cuenten con nosotros. Tiempos que viviste junto a mí, aquellos tiempos que mi amor fue para ti, de tu inocencia confié y a tus encantos me rendí. Así he sabido que al fin te iba yo a perder, me hubiera dado yo a beber agua del pozo de la Virgen Mexicana, para que aprendieras a querer. Y ahora te miro con desprecio singular. Caray, caray. Y si te atreves tú a mi lado a coquetear, ya no es igual. Ya no me sigas maloreando el corazón, y creas que voy a ser el maje que antes fui. Tú te burlaste sin razón el cariño que te di. Recuerda bien y no te vuelva a suceder, con el amor no hay que jugar. Y si un cariño te produce sin sabores, ¿pa' qué te atreves a volver? ¡Ay, Salina, vámonos! We'll be right back.
miro con desprecio singular. Caray, caray. Y si te atreves tú a mi lado a coquetear, ya no es igual. Venga, desconecte, hombre. ¿Seguimos o qué? Ya no me sigas maloreando el corazón. Y creas que voy a ser el maje que antes fui. Tú te burlaste sin razón de aquel cariño que te di. Recuerda bien y no te vuelva a suceder. Con el amor no hay que jugar. Y si un cariño te produce sin sabores, ¿a qué te atreves tú a volver? Próxima. Estaré con unas décimas humorísticas a animar un poco la noche. La primera, ¿conocen la de la Viagra? Esa pastillilla azul. Bueno, dice así: el viejo Ramón Morales hace poco se dio cuenta que tras cumplir 90 las cosas no son iguales. Tiene instintos pasionales que le dan cierta alegría, pero el viejo desconfía porque el asunto se esconde y ahora ya no le responde como antes le respondía. La mujer también se queja si ve que nada se mueve porque tiene 89, pero no se siente vieja. Si el marido se acompleja, ella lo abraza y lo mima, y el viejo que no escatima se compró un medicamento que le quita en un momento 70 años de encima. El viejo compró el remedio, dos pastillas se tomó y el efecto le duró casi 3 días y medio. Y al rato sufrió el asedio de la esposa y fue muy duro y le dijo: te aseguro que esto es una maravilla. Qué pena que esta pastilla no la den por el seguro. Dice, pero tras la diversión, ella dijo preocupada: cállate, no digas nada, que nos quitan la pensión. En aquella habitación la batalla es infinita y el viejito y la viejita allí siguen batallando. Y ahora solo salen cuando se acabó la pastillita. Gracias. Le digo otra. Anoche casi a las 2 escuché desde mi cama al vecino y a la dama hablando en bajita voz. Mi curiosidad feroz me hizo afinar el oído. Por lo visto, el sucedido es que el hombre y la mujer no atinaban a meter lo que siempre habían metido. Ella le decía: intenta meterlo por otro lado, que así ya lo has intentado y no te cuadró la cuenta. Tiene que entrar por el centro del agujerito aquel, y si tú no das con él, no te apures, yo lo encuentro. El diálogo continuaba y yo, loco por quererlo oír, ya no me pude dormir, ni siquiera lo intentaba. Ella ahora gritaba: esa hoy no está muy fina, ya verás que no camina, y si su sequedad no mengua, o tú le pasas la lengua o yo le doy vaselina. Imaginen lo que hizo esa frase en la mente de alguien como yo, inocente, soltero y sin compromiso. Pero rizaron el rizo y casi me descontrolo cuando ella dijo: Manolo, saca la hora y apunta, que si le metes la punta, ya lo demás entra solo. Dice, más turbado me sentí cuando asomé a la ventana y allí a Manuel y a Mariana junto a la portada vi. Entonces comprendí la causa de mi locura, y es que la noche era oscura, ya que el hombre y su mujer no atinaban a meter
la llave en la cerradura. Me da que hay algún mal pensado por ahí. Les digo la última. Me enamoré en Lanzarote. ¿Les gusta esa? Dice, me enamoré en Lanzarote de una linda conejera, tal y como si ella fuera Dulcinea y yo el Quijote. Nos vimos en el islote en una noche de frío, y cuando yo fui con brío a su lado a declararme, ella me mandó a tirarme por el mirador del río. Más tarde la vi en Famara, en Aría y en Femés, pero una y otra vez no dejó que me acercara. Recuerdo su linda cara, por desgracia siempre seria, la que un día con histeria me dijo en Ye, Cebollón, ve y entiérrate en Picón, en un hoyo de la Jeria. Pero al final conseguí el amor que siempre quise, y en la iglesia de Teguise los dos nos dimos el sí. Después a vivir me fui con mi mujer a Guatiza, y aunque ella no tuvo prisa nunca por tener un hijo, me quedaba el regocijo de su rostro y su sonrisa. Pero el tiempo ya ha pasado y yo sigo sin ser padre, y ella lo de ser madre conmigo ni lo ha intentado. Ella sale a cualquier lado y no quiere que yo vaya. Yo pienso que algo aquí falla, porque me ha dicho la gente que me parezco en la frente al diablo de Timanfaya. Venga, gracias, buenas noches. Que se lo pasen bien. Una de una. Una que quería ser rubia. ¿Conocen esa? Una que quería ser rubia se acercó al balcón con falda y sin protección. A eso del oscurecer, un borracho la fue a ver como si se hiciera el loco. Y ella dijo, poco a poco, usted no es un caballero. Y ella y el borracho dijo, pero tú no eres rubia tampoco, ¿eh? Venga, buenas noches. Buenos carnavales. Porque tiene el culo sucio.
Sube un poquito más el laúd dentro. Cultura, alcalde, toda la gente por estar con nosotros en una noche tan bonita como esta. Muchas gracias. Bueno, yo también quiero manifestar algo también. Sentimos, no ha pasado nada. Los que conocemos a Patricio sabemos que tiene siempre los problemitas estos de los ataques epilépticos y tal. Canta Paloma, canta Paloma. Y lo sentimos mucho de corazón. ¡Es amor! Amigos, a la sonrisa de una mulata, me gusta el ponche y el trago fuerte.
valga la redundancia, hasta que se gasten los regalos, vamos a seguir haciendo el siguiente sorteo, que es una paellera electrónica que nos regala un componente de la comparsa Guaraná. Así que nos viene aquí una niña, niña y niña. Bueno, el número agraciado ha sido el 122. A ver quién tiene 122. Para que se haga la paellita. Novito el triqui. Ay, mi madre, la lagarta. No esperaba yo entregarte este regalo a ti esta noche, muchacho. Yo tampoco. Dame el número para allá. La paellera para el día de los enamorados. Ya te caga ya. Venga, esa marrata, hombre, vámonos. Devuelves tu cariño, ya vengo de rezar una oración, a ver si se compone mi destino. Y acuérdate que siempre te adoré, no dejes que me pierda en mi pobreza. Ya todo lo que tuve se me fue, y si tú también te vas, me lleva la tristeza. No dejes que me pierda, por favor, si quieres corazón. Y ponga junto a mí mi sentimiento. Espera que termine mi oración. Tú sabes que yo cumplo un juramento. Y acuérdate que siempre te adoré. No dejes que me pierda en mi pobreza. Si a todo lo que tuve se me fue, y si tú también te vas, me lleva la tristeza. No dejes que me pierda, por favor. Si tienes corazón, enséñalo y regresa. Canta, canta, canta que tu guía es santa, que hasta el sol te adora. Canta y canta, canta para mí, la blanca mientras te ama y llora. Gracias. Muchas gracias a Miguel, un aplauso. Gracias, gracias.
todas las personas que quieran cantar La Folía aquí, arriba del escenario este. Juan Ternura, usted está invitado también, carajo. Aquella señora Monse, la del gorrito canario, venga para acá, la del cayorro. Y a Juanito Rodríguez, Juan, usted está invitado a cantar una folía. Que últimamente usted es de casilla, no de Jandía, carajo. Mira, esto, ¿y por qué yo no oigo mi guitarra? ¿Por qué no la oigo? Como dice, con razón dice.